Pues tanto es una doble buena noticia para los amantes del buen pop, de la música romántica y los fans de estos artistas. En primera, porque continúa con la línea de Infinito que habían sacado Jesse y Joy con Andrés Cepeda recientemente y que se separaba un poco, por lo menos, de lo que parecía vislumbrarse que iba a ser este nuevo álbum, aún sin nombrar con el lanzamiento de una canción desde abril, Mañana es Too Late, o Mañana is Too Late, con J Balvin. Y en segunda porque el ahora señor de los featurings, de los duetos, Luis Fonsi, pues también continúa con una línea romántica, ya que durante los últimos años, creo que a partir de despacito, pues precisamente comenzó a tener esta tendencia a hacer música, pues con reggaetón, con tintes de reggaetón con Nicky Jam con Ozuna hasta con Demi Lovato pero no fue sino hasta que recientemente lanzó su colaboración con Kurt para 16 o cuando teníamos 16 que nuevamente trajo de vuelta a este Luis Fonsi de las baladas ahora fuera de todas discusiones de que si el reggaetón es malo que si el pop es plástico etcétera etcétera lo único por lo que digo que son buenas noticias respecto a estos dos artistas en específico, es porque tanto Jesse y Joy como Luis Fonsi han demostrado tener una calidad en la voz muy amplia y normalmente el reggaetón no se presta para tener un, digamos que, un desempeño digno de tus habilidades de canto. Vamos, es porque estrictamente hablando en las baladas, la voz es uno de los instrumentos que más debe resaltar, uno de los elementos que más debe estar luciéndose todo el tiempo. Mientras que la función principal del reggaeton es incitarte a mover el cuerpo, a bailar. Por lo que la voz, aun cuando tengan una muy buena voz, no va a poder lucir tanto como el ritmo en sí. Y tampoco es que Luis Fonsi haya necesitado del impulso de este género nuevo, relativamente nuevo género que es el reggaetón. Recordemos que hace ya casi 10 años rompió el internet con Aquí estoy yo. Igual con una colaboración con Alex Sintek, con David Bisbal y con Noel Sharis, que son grandes grandes voces las tres. Y además en el video salía Los Vika Paleta, mi reina, mmm. y de Jesse y Joy, de quienes es, es técnicamente, este sencillo, porque decía es parte de su tercer álbum, aún sin confirmar, aunque ya hayan terminado desde hace mucho tiempo pues tampoco hay mucho que agregar. Joy, como siempre, hace gala de esa magnificencia que tiene en la voz, aunque más bien de una manera, digamos que diferente a lo que nos tiene acostumbrados, ya que normalmente uno está acostumbrado a este timbre alto de su voz, que es por lo que uno la reconoce fácilmente, pero en esta ocasión, durante toda la canción, se va hacia el espectro grave de su voz, inclusive en el coro que le corresponde a Luis Fonsi cantar, se sigue escuchando la voz de Joy en el fondo, si pone uno atención, de una manera muy sutil, casi como susurrando y pues muestra una entonación, una pasión que creo que aun cuando realmente no la notes en la primera escucha sientes realmente ese romanticismo aparecer y de Jessie pues bueno Jessie está ahí <laughs> es de reconocerles y de respetarles que un grupo sobre todo del pop siga unido después de tantos años ya sé que son hermanos y tal pero es que realmente, siendo sinceros, es Joy quien, quien brilla siempre. En este caso incluso Jesse, pues tiene una participación muy muy modesta. Inclusive en ese pequeño solo que tiene, la mayor parte es un sonido de sintetizador y la guitarra se escucha en segundo plano. Y a lo largo de la canción unos arpegios muy bonitos, pero casi imperceptibles. Estoy seguro que él formó parte de la composición del disco, pero, pero bueno, mientras no le lleguen al precio a Joy para comprar su lealtad y lanzarla de solista sigamos disfrutando a este dúo. Y por momentos pareciera que la década que está a punto de comenzar va a retomar muchísima fuerza la canción romántica y las baladas pop, y eso puede ser una gran, gran noticia, como decía, sobre todo para quienes nos gusta disfrutar a las voces en su máxima expresión y luciendo su tesitura, y vamos, siempre va a estar ahí la oportunidad para bailar, pero también necesitamos pensar un poco en el romanticismo que hace mucho tiempo se está perdiendo. Hasta el momento Infinito sigue siendo mi canción favorita de estas tres que han sacado con el gran Andrés Cepeda, pero creo que entre más escuchas tanto, más ganas te dan de enamorarte. Eso es lo bueno de estas canciones. Eso ha sido todo. Hasta la siguiente.